a temel a Meang el Chais er ngii el December 16, 2016. Me ngike el buik er a Siabal el ulemekall el ruebet er a medal a Fisheries, a 25 a rekil, Kazuya Yoshida. A riros me a rechad er a blil er a Siabal a mle kudmeklii e te mla nguu el merael el mo er a Siabal. Ngka el buik er a Siabal a oureor er sel Daydream Tour Agency. Dirrek el ta er a chais e a rebulis er a uriul er a oketiu el klebesei er a bo dibus a JC Soto. E tuleker a re volunteer me a rebetok el chad el mlo kaingeseu e mo siik er a bedengel ngka el redil me a lechub e ng klou a kedellel, klou a klel, ngera er ngii, er a 18 er a beluu er Oreor er a Singatoka. A uriul er a mle klou el siik er a se er a 14 el kebesengil a buil, 15 el kebesengil a chelecha el 12 el buil. E ng dimlak a ngera el lebetik er ngii a rebulis er tia el basio. Ng di chais el mei er a TMC a ouchais el uaseng te miltik er a kebkab el teblo el kebkab el ngar er ngii a evidence el ouchais el uasei a kebkebil ngka el redil. Me aikei a teblo el teletelel a JC, e a TMC dirrek el kmal dirk olengit er a rechad er a Belau el rokui me a lengar er ngii a klou me a lengar er kemiu e mo ouchais el mo er a blil a bulis. Dirrek el osisiu el chais e a rengelekel ngka el redil a tilobed er a Facebook el olengit a ngeso er a rechad er a Belau el rokui el uasei mngesukemam el smodii a delemam, ki bo modengei el uasei ng ngar er ker. Me ng kired el kaingeseu el rokui el osiik e mo medengei el uasei ng ngar er a teletelel ngka el redil, JC Soto. Ngka el redil a ngelekel a Hudson Yalap me a Rosania Iyar. Dirrek el ta er a chais e a sel suit er a Bishur Kanai el ngii a mle luchesii a bebil er ngii el mo er a kerrekeriil er a ultuteklel el uasei ng diak el sebechel a Judge Salii me a Judge Maternil el mesaod er sel Appellate Division er a kerrekeriil er a beluu er a Belau. A lengiluu a babilngel a Judge Kuei Pelloi el mo er a Bishul el uasei ka mo ouchais el mo er a kerrekeriil el uasei ngera uchul me ng diak el, ng diak kim sel tia el ultuteklem e ki mo choitii. Me lmuut er chelecha el taem e ng dirkak ki betik er a, dirkak ki mnguu a henzi er a Bishul Kanai, ng di te milsa tela el klebesei el meluches el mo er a kerrekeriil el ouchais el uasei ngera uchul me tia el tekoi a kirel el mo. Kuk ta er a chais e a tirke el chad er a ngalek er a omekesang, International Disability Group, a mla er ngii a parade er tir er se er a December 3 er a medal a Asanuma Store el mo er a Ernguul Park. E tiang a doltirakl er a proclamation el mle sign er ngii a President er a Republic, Proclamation 16-19, el olterekeklii sel sils, me sel Sunday el mo sils er a ngak a rechad er a omekesang. A TMC dirrek el kmal semeriar el otobedii a chisir tirka el ngalek er a omekesang, e olengit er kid el rokui me dolengeseu er tir er aike el kuk sorir el ngeso el lengai. Dirrek el osisiu el tekoi a mekekerei el chad er a Belau a Liliang a Kalou Run. Ng mla er ngii a omerael er a delongelel a PNOC me a Long Island el lmuut el mei er a PNOC el bek el bedengel a Kalou el ullab el omais er a rael el olecholt er a human rights. Te olecholt er a llumeltir a rokui el chad er a beluulechad, especially er a rechad er a Belau er a ngii di el ngera el sebechir el rullii el mlo oltirakl a llach a ngar er ngii a llemeltir el kirel. Dirrek el ta er a chais e tirke el scientist er a tekoi er a daob el mla er a Stanford University er a California a mle er a Belau e te mlo mesuub a rolel a merand er a Belau el uasei ngera uchul me a uriul er a letobed a tekoi er a rechad er a weather el uasei a daob a mo mekeald me a merand a omesingd er ngii a mo mad er tia el mlo merek el El Niño, e a beluu er a Belau a dimlak el mad a merendel. Me a rescientist a ngar er a Belau el mle mesuub er ngii el uasei ngera uchul me a oumesingd el merand er a Taiheio a mlad, e ng di merand er a beluu er a Belau a dimlak. Te telkib el oumera el uasei a merand er a beluu er a Belau a smau el merand er a mekeald el basio. Kuk ta er a meang el chais e a tirke el kuk chad er a charm el mesuub a belochel a kmal mla mo mechas a rengrir el di sel a belochel el ngar er ngii er a beluu er a Belau a di kmedung mo diak. Ng ngar er ngii a omesuub er se er a 2000 el me lmuut er chelechang, e a di sel a belochel er a beluu er a Belau a di merael el mo diak. E a belochel a beluu, ng diak el kired el omoes a belochel. Di doltirakl er a chisir a rechad er a charm e te ouchais el uase kmal klou a bosel a belochel er a Babeldaob. Se er a lemekedmokl a rael er a compact e ng mlo rirellii a rebetok el chad me ng mlo sebechir el di ngar er a sidosia el mo er a ikel beakl a belochel er ngii e metengel me a bosir e tmuu er a Oreom el mo er a belochel. Kmal di merael a belochel el mo diak. E a kumerang el uase sei a ta er a klungiolel a beluu er a Belau me a rechad er a charm a olengit me te kekerei ngii a bosel a belochel. Me bo el sebechel a belochel el di ngar er ngii er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a chais e sel beluu er a Taiwan, Republic of China, a dodengelii el mle donate er a $1 million el mo er a Marine Sanctuary. Chelecha el sandei e te lilia sel kot el payment er a $1 million el ngii a $250,000 el mo olengeseu er a omengkerengel me a omengetmeklel me a omesebecheklel a Marine Sanctuary er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a chais e a rechad er a Micronesian Legal Services a mla er ngii a meeting er tir er a beluu er a Belau, er a Marshall me a FSM me a Saipan me a Belau me a Belulechab, el me mesaod a teletelel a urerel a Micronesian Legal Service er a chelsel a Pacific, especially Marshall el me lmuut er a Belau. Ng mla er ngii a report er tir el ouchais el uaseng a oumesingd el ikel kid a mengetmokl el tekoi el kirel a Micronesia er a beluu er a Marshall el me lmuut er a beluu er a Belau a tekoi er a domestic violence, terebakl er a delengchokl, human trafficking, ousbech er a rechad el diak doltirakl a llach. Otobedterir a rechad er a Micronesia el mo kiei er a ngodech el beluu, out migration, tekoi er a chutem, me a tekoi er a civil rights. Aikei a bebil er a tekoi el chad er a Micronesian Legal Services a omdasu el uaseng ng klou el soad er a beluu er a Marshall, FSM, Saipan me a beluu er a Belau. Kuk ta er a chais e a ng ngar er ngii a sensei er a Palau High School el mlo telechakl el uaseng mle sexually assault er a ngalek er a high school. TMC a mlo sebechel el mengedecheduch er a demal ngka el ngalek. Ngka el ngalek a di bo melocha el ta er a ngklel e ng kekerei el ngalek. Ng uluuchais er a TMC el uaseng bekord ngar er a ongeteruich el buil e a ngelekel a ngar er a skuul er a Palau High School. E ngka el ngelekel a telkib el meoud el mesuub, ng ousbech er a ileakl el ngeso el mo er ngii. Ng di me ng blechoel el di tutau e ng kuk mo er a skuul. A uriul er a bo longedecheduch er a rechad er a hospital, e te mlo metik er ngii el uaseng ngka el sensei er ngka el ngalek sel tutau e ng sexually assault er ngii, ng oba el mei omuchel er ngii, merterutech er ngii el diak loltirakl er a teletelel a klsensei. A uriul e ng bo lodengei el uaseng ngka el ngalek a mla, a kora tir tia el omeruul e ng ulemesau a ududel. Te mlo sebechir a rechad er a hospital, tir a mo mengedecheduch er ngka el ngalek. E ultebedii a uldesuir el uase tiang a diak el delebechelel ngka el ngalek el mera el tekoi. Me a skuul er a Palau High School a mlo mengetiit er ngii el kuk di olab a teletelel a urerir. E ngka el sensei a chelecha el taem e ng olengull. E a ngklel ngka el sensei a Jeffrey Olkeriil. Chelecha el taem e ng ngar er a, ng diak loureor, e mengiil er a teletelel tia el ureor. E a rechad er a skuul a di kildmeklii a ngerechelir, e kmo er ngii me ng mo olengull, e odureklii el mo er a CID, er a blil a bulis. Me tia el ultelechakl a ngar er a CID er chelecha el taem. TMC a mle try el mo mengedecheduch er a rechad er a CID, e ngike el chad el oungerachel er ngii a mle offer er chelecha el sils, me ng diak a uldesuir, diak a comment er tir el kirel tia el ulterekokl el kirel ngka el Jeffrey Okirir. Sel bo el ki menga uldesuir a rebulis, e aki mo ngmai el mei e otobed el mei er a simbung er chelecha el sils. Simbung er a TMC. Dirrek el ta er a chais e ngike el Shaft Katosang a mle charge er ngii a obis er a Attorney General er a olab a mekngit el kar. Te mle charge er ngii er a possession er a controlled substance, e charge er ngii er a attempt to import controlled substance. Mle set a bail er ngii el ngar er a 5,000 el kluk el cash, te mle pay. Aika el ulterekokl el mo er ngka el buik a klebesengel a sebechel sel chimong a mo lmuut er a 10 el rak, e sel import a drugs a belsel a diak lengelakl er a 50 el rak, me a diak el beriou er a 25 el rak. E a belsel er a udoud a diak el beriou er a 50,000, e diak lengelakl er a 1 el milion. Mister Katosang a mle pay a bail er ngii, e chelechang a ngar er a beluu me ngii er a kerrekeriil er ngii el mo er ngii er a kot el buil. Sel doltirakl er a sel order er a kerrekeriil e ng kirel ngar er a beluu el oltirakl er a rokui el tekoi me a rokui el llach er a beluu er a Belau. Dirrek el ta er a chais e ngike el president er a Taiwanese Association, e dirrek el chairman er sel Sea Passion Group a mle donate er a $10,000 el mo er a Koror Elementary School. Mo olengeseu er a rengalek er a Koror Elementary School. E dirrek el ultebedii a tekingel el mo er a rengalek er a skuul el uasei te mo mengilt a retokubets el ngalek er a skuul er a Koror Elementary School. Tirke el tokubets el ngalek er chelecha el rak el mo mengilt a bo lebechar a tiket er tir me a rechad er a blirir el mo milil er a Hong Kong el lmuut el mei. Tia kmal ungil chais, el bo er a Hong Kong e te mo er sel Disneyland er a beluu er a Hong Kong. Kuk ta er a chais a United Nations a ultebedii a ongtil el mo er a rechad er a France el uasei ng mla mo kired el mechititerir a rechad er a Tahiti, French Polynesia, me te mo ulterekokl er a siorai er tir. Me lmuut er chelechang e a France a diak a henzi er ngii, di sei a mle uldesuel a Tahiti el olengit el uasei bo lsebechemam el di kemam el mo ulterekokl er a siorai er kemam me a belumam er chelechang el merael mei. Teleron. Kuk ta er a chais a beluu er a Marshall a mla kongei el mo 100 el basent el ngar er a renewable energy. Te di mo ousbech a tekoi er a solar me a tekoi er a sils el mesebechakl a tekoi er a dengki er a belurir. Te omdasu el uasei te kirir el mo kudmeklii a beluu er a Marshall el mo diak lousbech a cheluch. Te di ngar er a renewable energy. Sei a loba el protect er a climate change er a beluulechad. Kuk ta er a chais a beluu er a Saipan, CNMI, a mla kudmeklii a llach el ngar er a ududir a rokui el chad er a kabelment er a CNMI, tirke el milengilt el chad. Me a doltirakl er a simbung e a kabenor er a beluu er a Marshall a ngar er a 60,000 a ududel er chelecha el taem, e a ngar er a mo 120,000. Doltirakl er a ududel a lieutenant governor e ng ngar er a 50,000, 60,000, e ng ngmasech el mo 100,000. A remayor a dirrek el 63,000 el mo 100,000 a ududel a ta er tir. E a resenate a ngmasech er a 59,000 el mo 60,000. Doltirakl er a chais er a beluu er a CNMI a uasei ng mla mo 25 el rak el di osisiu a ududam me ng kired el ngar er a ududir a rechad el milengilt el omtechei er a orrurt er a kabelment er a beluu er a Saipan. Doltirakl er a dirrek el klou a beluu, a mera el chais er a beluu er a CNMI, e a kabenor a locha mo kongei e sain er ngii me a rechad er a CNMI a mo ngmasech a ududir. Dirrek el ta er a chais a tourist er a beluu er a Belau a liluut el mei er eou. Mle er eou er a 14 el basent. Doltirakl a tekingir a rechad er a A PVA te uaseng a Jellyfish Lake a miltemall er a El Niño. A charter flight a mlo diak el oltak er a rebetok el chad. A typhoon me ng a ta er a uchul me ng mlo diak a rechad el mei. Ng di diak el kired el mo simbai e a PVA a omdasu el uasei tia el lmuut el mo er bab el ochur er a tekoi er a tourism. Ng di me lmuut er chelechang e a tourist a kuk ngar er eou er a tourist er a beluu er a Belau er se er a 2014. Ngar er eou er a bekord 14 el basent. Se el mo ulebongel el chais a tekoi er a weather. Doltirakl er a report er a rechad er a Weather Bureau, e ng locha mo er ngii a, ng locha merael a Belau el mo mekngit a eanged er ngii, e possibly ng mo mesesai a eolt. Kom di mo kldmokl er kemiu el kirel a kuk merael el mei el tia el klebesei e sal uasei. Ng di uaisei e de cheruul a eolt a dang mo mengodech me ng diak bo lemesesai a eolt er a beluu er a Belau. Aikei a chais el mlengai er a beluu er a Belau me a beluu er a Pacific er chelecha el ta el Sunday. E kemam a kmal mereng er a ungil Christmas me a beches el rak el mei er kemiu el rokui. Kom kmal mesulang. Isei a TMC, e ngak a Ioel Toribiong.